Odbył się zlot fanek i fanów jawności, już od kilku tygodni o tym mówimy. Na naszej stronie jest relacja ze zlotu, opis to, o czym mówiliśmy i też to najważniejsze nagranie z dwóch sesji. Przeczytajcie, obejrzyjcie, czekamy na wasze sugestie, ale też sugestie do tego, co w przyszłym roku chcielibyście usłyszeć na zlocie fanek i fanów jawności, o czym chcielibyśmy porozmawiać. Nasza relacja na stronie sieciobywatelska.pl. Zapraszamy. Druga rzecz, która jest ważna, jeżeli chodzi w ogóle o nasze funkcjonowanie w demokracji, to historia z prawem do prawdy. Ostatnio nasi politycy napomknęli o tym, co się dzieje w Walii. W Walii chcą uregulować tak zwane prawo do prawdy, czyli karać polityków za kłamstwa. Może wydawać się to niewiarygodne, że politycy mogliby odpowiadać za to, iż nas oszukują. Część polityków naszych, kilka osób się wypowiedziało, że to może dobre rozwiązanie. Warto przeczytać rzeczy, które się pojawiają. My w 2022 roku robiliśmy wydarzenie online właśnie o prawie do prawdy, o tym, skąd to się wzięło, jak to należałoby uregulować, jakie są z tym problemy. Wydaje nam się, że to jest kapitalna sprawa, żeby skoro nasi politycy podbili tę historię z Walii, tam już trwają prace legislacyjne nad tym, żeby się tym interesować i też zachęcać naszych polityków, abyśmy mieli tak naprawdę czyste kampanie polityczne i też takie życie, że politycy muszą odpowiadać za swoje słowo, a nie mówić o tym, co chcą. I wracając, jesteśmy w polityce, wracamy na podwórko partii politycznych. Solidarna Polska, Suwerenna Polska. Skończyliśmy właśnie jedną ze spraw z Suwerenną Polską. Dotyczyła informacji o tym, jak są regulowane kwestie składek partii politycznej. Najpierw nie chciano nam odpowiedzieć, dopytywaliśmy, złożyliśmy skargę, partia nie chciała jej przekazać, sami złożyliśmy skargę do sądu, sąd orzekł bezczynność, rażące naruszenie prawa i 2000 grzywny. To jest też ta kwestia, że musimy zawsze dociekać, nie odpuszczajcie spraw, kontaktujcie się z naszą poradnią i pamiętajcie, żeby wspierać sieć obywatelską Watchdog Polska.